Mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Uga beritandu senina Moria nande Moriaku i japa pe kam ringan. Alu pengataken bujur man Tuhan, semangat si lit bas kita, gegehta, kesehatenta, enda kerina ibereken Tuhan man banta dengan tujuan gelah banci kita tetap mpermuliaken Ia. E maka ula kita si tading-tading bereken waktuta, perukurenta, lako banci si renungken Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. Mari Moria kekelengen kami kerina, gegehta tetap bersumber dari Tuhan. E maka hikmat yang kita perlukan yang berasal dari pemilik hikmat itu adalah Dibata sendiri, si pindo arah pertotonta. Ertoto kita. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa si nemani kami. Ipakeken kami kesempaten enda lako banci ngorati KataNdu, Tuhan. Pasu-pasu kal kami kerina, bere gegeh ras kengasupen i bas ngantusi, bage pe nehken kebenaren Kata Tuhan. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amen. Senina Moria kekelengen kami, si oge Kata Dibata si menjadi renungenta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 20 ayat 32 seh ku bas ayat 35. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Bagenda katana, "Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata dingen ku bas kata liasNa. Janah genduari kuendesken kam ku bas pengkepkepen Dibata dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasu man bandu, e me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita harus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Inget kata si ikataken Tuhan Yesus nina, 'Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo.'" Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, si enggo iogeken kami man banta, alu tema i bas kita ngikuti PA Moria minggu enda, e me kapen mejingkat erdahin. Senina Moria kekelengen kami, damai sejahtera Tuhan nemani kerina kegeluhenta. Pengarak-ngarak Dibata tetap enda sialoken sebagai sumber gegehta, pengarapen ras kiniteken si tetap lit i bas pemahaman yang benar kerna perbahanen Dibata i bas geluhta. I bas kita nggeluh i bas doni enda, Moria adalah Moria tangguh dalam bekerja. Moria adalah konseptor si cukup handal ras tangguh ras pe megegeh i bas ndalani kerina pendahin. E maka jaman genduari tek nge kami, Moria e kerinana seh kal jingkatna erdahin. Seh kal jadi Moria si pekerja keras, teridah ulihna i bas perdalanen jabu, bage pe pribadita selaku nande man anak-anakta, selaku Moria GBKP, i ja pe itamaken ngasup ndalani kegeluhen enda. Em hebatna kekuaten si ibereken Tuhan man banta. Adi bage kepercayaan Tuhan arah gegehta kengasupenta, ula salah mpergunaken dahinta e. Ula sempat mejingkat e pe mejingkat terpepe nina, artina tidak ada arah dan tidak ada perencanaan. Tapi mejingkat kita erdahin boleh saja dan sangat membanggakan di mata Tuhan. Erkiteken kai? I bas kitab Kejadin pe enggo ituriken, enggo ibereken sada motivasi man banta. Dibata sendiri erdahin. Selama enda 6 wari Ia njadiken sinasana bas doni enda. Tapi hari ketujuh Dia istirahat untuk mpebadiaken, ras pe banci menjadikan hari itu mengingatkan kita mpermuliaken Tuhan i bas kita ndahiken dahinta. E maka i bas kita memasuki kegiatan PA Morianta i bas minggu enda, lit piga-piga poin penting si menjadi gelementa i bas Paulus mbereken kata-kata perpisahen man perpulungen ras pe pertua-pertua si tading i Epesus. Jadi kata-kata perpisahen enda, tentuna enda, selain nuduhken uga gegehna ia erberita si meriah, tentu piga-piga poin penting si menjadi pesan man perpulungen Epesus, man pertua-pertua e, gelah i bas ia enggo sirang ras Paulus, tapi lit gelemenna ras cikepenna nggeluh. Kai si ilakoken Paulus? Si pertama lebe enda ikataken Paulus arah bahanta enda e me kapen. semangat erberita si meriah. Uga kin semangat erberita si meriah si icidahken Paulus? Adi sioge i bas ayat 32, si kin enda ikataken Paulus man perpulungen ntah pe pertua-pertua Epesus adalah uga perpulungen e, uga pertua-pertua e, ia iendesken ku bas pengkepkepen Dibata. Perpulungen ras serayanna e kerina iendesken ku bas Kata Dibata si menjadi arahan kegeluhenna, si menjadi rel ia nggeluh i bas doni enda. Gelah ula ia tetap enda mendamba-dambakan Paulus, mengagung-agungkan Paulus, tapi dia melihat ajaran yang diberikan Paulus, uga ia kerina igejapkenna, diimanina bahwa dia hidup dalam pemeliharaan Tuhan, ras tanggung jawab serayan ras pe perpulungen e ngikutken Kata Dibata. Enda pondasi si pertama ibereken Paulus. Bage ka pe i bas ia nuduhken uga ia semangat erberita si meriah e. Semangat i bas erberita si meriah e enda enggo menjadi bagian hidup Paulus. Ia la tanggung-tanggung i bas erberita si meriah. Jiwa dan raganya dia berikan untuk berita si meriah. Kai pe alakenna demi berita si meriah. Siidah uga buena perbeben Paulus. Uga buena enda hal-hal si membatasi gerak Paulus i bas erberita si meriah. Uga buena kiniseran-kiniseran si hadapi Paulus. I bas Paulus berhadapan ras sura-sura jelma si nterem, si atena membendung pekerjaan berita si meriah e, kerina ialaken Paulus. Posisi Paulus, semangat Paulus e, la enda surut amin pe iluh mambur, amin pe seh serana si hadapina. Semangat i bas erberita si meriah tetap menjadi komitmen Paulus i bas ia pebelangken berita si meriah. Enda perlu menjadi catatan penting. Ula kita sinen i bas kegeluhenta jaman genduari pe. Lit kenca sitik perbeben surut erberita si meriah, ertoto pe teta lang, rende pe teta lang. Serbut ayota e. Padahal dibandingkan dengan apa yang dialami Paulus, japahna pe langa sinanami. E maka enda memotivasi kita, Moria, lit pe perbeben la bagi ukur, anak e la bagi ukur, semangat i bas erberita si meriah, nggeluh i bas erberita si meriah, hidup dalam pimpinan Tuhan menguatkan kita sepanjang hari. Poin si peduaken i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, e me kapen Paulus menekankan e me kapen mejingkat erdahin bagi temata i bas minggu enda. I bas kita ikataken mejingkat erdahin, Moria e, banci ia si melaunna tunduh, ia ka si lampasna medak, me bage rata-rata Moria. Bahkan wari-wari e terkadang kurang siakap. Tapi ula erkiteken jingkatna kam erdahin, lanai ingetndu ku gereja, la kam ikut PA Moria, perpulungen jabu-jabu pe kam tading, erkiteken erdahin kam lalap, bage ka pe labo payo. Tapi bekerja mejingkat, erdahin mejingkat enda berbicara tentang waktu juga di sini. Waktu si lit i bas kegeluhenta, e perlu kang sipakeken alu maksimal. Dalam arti, bekerja ya bekerja, tapi bisa kita memanage waktu kita untuk bisa kita bekerja untuk Tuhan juga. Memberi waktu diri kita untuk Tuhan. Gelah ula kari PA Moria sekalenda mejingkat erdahin ningen e lanai tehndu tumburen. Ridi pe la sempat, man pe telat. Ih, dungna kai terjadi? Labo bagenda kita iajari Tuhan. Tuhan bekerja ada waktu istirahat, kita pe bage. Pola makan kita, istirahat kita perlu dinetralisir arah kita nggit ngikutken persinget si ibereken Paulus i bas paksa enda. Jadi ula kari suari berngi kam erdahin, lanai tehndu enda, waktu istirahat makan pe kerinana lanai pergunakenndu dengan baik. Tapi kita berhikmat i bas kita mejingkat erdahin e. E makana si peteluken ikataken Paulus. I bas Paulus mejingkat erdahin, la hanya pebelangken Berita Si Meriah, tapi dia bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Kerina enda ibereken Paulus motivasi, gelah namin ula akapndu kami erdahin pepulung tah pe pebayak bana kam, arah kami mindo, arah penampat si berekenndu man kami. Enda perlu jadi cataten man banta. Paksa-paksa genduari enda Moria, mesunah kal jelma salah. Si erdahin Tuhan, adi erdahin ka di luar bas pendahin e, jadi cakap kam. Adi erdahin ka ia ncukupken keperlunna, kataken ka la kin siukurina bereken Dibata. Adi erdahin pebelangken Berita Si Meriah, ia e la ja dahiken. E ka ningen ka, gua pe salah. Tapi si erbanca la salah adalah ketika kita paham, hidup di dunia ini patut memang bekerja. Kai pendahinta si tutusi, si tanggung jawapi, la banci lang, kebutuhan hidup kita akan diberikan oleh Tuhan. E makana si peteluken nina Paulus i jenda, nggeluh nampati. Megati Moria i bas kita mejingkat erdahin e, kerja keras kita siakap e ulihna man banta ngenca. Tapi Paulus mereken motivasi erpalasken kata enda. Paulus enda mejingkat erdahin guna ncukupken keperlun geluhna ras teman-temanna. Gelah kam pe tersampat i bas kehadiren Paulus. La kam terbebani. Enda maksud Paulus. Janah kam pe i bas kam mejingkat erdahin e, si lit bas kam labo kam ngenca empuna. Tapi ise si perlu man sampaten, kalak musil. Ise saja perlu sampatindu asa gegeh ras ukurndu lit ras kengasupenndu, berikan hak orang lain. Artina enda, apa yang kita miliki tidak selamanya menjadi milik kita seutuhnya. Tapi ada milik orang dan hak orang terhadap apa yang kita miliki. Melumbar mere, melumbar nampati, bagian ada. Enda bagian daripada ulih Berita Si Meriah si alokenndu. Jadi kerina enda ipeseh Paulus motivasi man kalak Epesus, gelah kalak Epesus ketika Paulus tidak ada di tengah-tengah mereka, Berita Si Meriah e teridah i bas biak kegeluhenna. Ulih daripada kai si ipeseh Paulus man bana, arah Berita Si Meriah si ipesehna man kalak Epesus, termasuk man para pertua-pertua pe, menjadiken kegeluhenna, cara hidupna, erdahin e itu penting. Bekerja untuk memenuhi kebutuhan hidup penting. Bekerja untuk memberi diri untuk Tuhan penting. Bekerja untuk memberi guna nampati kalak si deban penting. Sebab enda me ajaren si ibereken Paulus, janah Yesus Kristus pe mbere diriNa man banta kerina. Enda penting untuk si cermati ras si ikutken. Tandana kita ngaloken Berita Si Meriah e, keleng ateta pendahinta, ulih pendahinta e ula si kelengi man banta saja, tapi keleng ateta ulih pendahinta e alu mereken man kalak si deban, tandana keleng ateta ia ka pe. Bagem kira-kira kita ibabai. Jadi gelahna, ula kari morah ateta, ulih pendahinta e, mejingkat kita erdahin, mejingkat kita menabung, mejingkat kita ngaturken ekonomi keluarga. Pelit kita mere man kalak, la ka bage. Rejekindu itu bersumber dari Tuhan. Adi berekenndu guna nampati kalak si deban, la pernah kam kekurangen, la pernah kam kehabisan stok. Ingetndu cara Tuhan bekerja tidak sama dengan cara manusia bekerja. Mejingkat erdahin adalah salah sada cara untuk mempermuliaken Tuhan. Mejingkat erdahin adalah salah sada menghargai kemampunta, kepentarenta, gegehta, waktuta. Lako banci kita ngergai karya Tuhan di dalam diri kita. Mbereken penampat man kalak si deban, menghargai rejeki si ibereken Tuhan man banta. Jadi enda me ibabai kita i bas PA Morianta minggu enda, motivasi Paulus menjadikan kita lebih bermanfaat lagi arah pendahinta. Motivasi si ibereken Paulus menjadikan kita Moria semakin memanfaatkan waktu sebaik mungkin untuk Tuhan, untuk kita, ras untuk sesama. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, enda ibahan dalam bentuk kolase ntah pe nobar. Ikutindu arahan si lit i bas bahan PA Morianta, lakoken enda sebagai bentuk tim kerjasama, i bas kerjasama erdahin e membuahkan hasil daripada karya bersama untuk bisa kita lihat dan nikmati bersama. Silahkan mencoba dan mengikuti PA Morianta. Ula kam lit si tading-tading Moria, penting Kata Dibata sebagai nakan pertendin, guna jadi gegeh ras si embarken Kata Tuhan i bas gegeh si lit i bas kita kerina. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ras lias atendu, Bapa. Ajari kami katawari paksa pe guna ngergaken Kam i bas kerina pendahin ras geluh kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.